warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman, jumpa lagi sama aku Arika Rafika Stradi. Aku bersama Pika. Dan kali ini aku akan membuat Pink Squishy Collection. Aku tidak sendirian, aku bareng saudaraku Nina. Hai coba. Hai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dan BTW kita kembar sama squishy-nya. Kan kita mau buat Pink Squishy Collection, kita juga pakai baju pink. Sebentar ya, sebentar aku. Daripada kelamaan, last scan di video. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Adik aku lagi tuh. Dari yang terkecil baru tuh sampai ke besar. Dan yang kecil besar. Ada yang sama. Oke, kita mulai. Oke, yang di sini. Yang pertama aku punya paper scissors dulu ya. Paper sister. Nah, paper scissors. Aku. Ini Allah. Enggak boleh gitu. Ini aku punya mini panda ban pink yang keluar lidahnya. Pinknya tuh udah hilang, enggak tahu kemana. Ini udah kabur. Ini udah kabur. Dan kalau Lina, Aku lah. Tadi yang mana ini kan? Ini toast. Ini untuk bisa dibaringin dan bisa juga dimakan. ini toast mouse. Dan itu next aku kan. Next itu ice cream, rainbow ice cream. Aku agak cheating karena maaf banget kalau aku cheating maksudnya cheating. Cheating. Siswa. Di sini ada warna pinknya dan aku mau banget kalau cheating. Oh Nina, Aku peach. Peachnya ada pink. Kita akan cheating. cheating kita berdua cheating. Ini di sini ada ini buah peach. Sini kayak ada tebel kayak. Nah banget ya. Dan next itu yang terakhir yang kecil itu adalah aku dulu. Oke, ini mini donat yang warna pink. Kalau ini ya di apa tuh di pinggir-pinggirnya ada bunganya teman-teman warna putih. Kok kamu ada Next itu yang kita besar, iyalah itu kan dari plastik. Tada! Next itu yang besar itu adalah mini cat jumbo cat. Aku nggak tahu apa namanya, jadi aku kasih, kalau kalian tahu namanya komen di bawah. Aku kasih namanya tuh cat. Ini sebenarnya slow banget, tapi aku kasih air jadi hot gini, nggak aman. Dan ini packagingnya. Nih. Dan ini harganya 100.000. Ini dari Berlix Squishy. Nah, situ ini Capybara Sunlove, cepatlah. Dan ngambek dong. Dulu ya guys. kalau kayak gitu. Dan di situ ini Capybara Sunlove. Capybara Sun Biscuit. Dan di sini anunya. Kak, siapa yang ngajar-ajar kau lempar-lempar? Nih. Ini anunya. Maaf ya guys, yang warna pink. Dan next aku ada rose cake. Ini dari Kibru. Ini punya nih, ada license-nya Kibru. Dan ini packagingnya. Aku ini kayaknya rose cake, soalnya di sini ada tulisannya rose cake. Aduh, maaf. Nih. Kalau Nina, ini. Itu nggak tahu apa-apanya. Nggak tahu apa namanya. Dia tuh salah packaging. Masa baby chicken? Ini yang replikanya yang nggak bermerek. Dan ada license-nya. Lucu. Dan ini packagingnya baby chicken kan, masa baby chicken plastiknya. Thank you for watching. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Bye bye teman-teman. Waalaikumsalam.
segitu aja ya video aku. Pasti